Chyitdap ai Wunpawng Myu Zawi Banshaw Ba ngwi ngat wangzan ni kaw shang ga, 2022 zan, May ya 18 ni, Laiza TV mai, Zaiwa dang ai ludang hpe le, Ngaw Lahpai Zau Tu mai, shit kyaw law ra ngut le. Hkui shit kyaw law ra wa ludang hpe ge, majan ludang, danai wa maw ma ni e, KIA myit byu u le, jahtung mau mi gam byi ai ludang e, htung gingaw jawng zaw hpe le, mi yu mi byi zang waw hkyaw maw byi ai ludang hpe le, shit kyaw ai law ra ngut le. Wunpawng Mungdan Shanglawt Gye dap, masat 4 dap maw, masat 8 dap zung, Kutkai ahtaw, Hunawng wa htaw ma, May ya 16 ni, myin ya sai ahkying rai hkyam gaw le, Myen Gye Gumshan dap e, KIA gye hpung hpe bik lum ai ngut le. Myen Gye Gumshan dap e, gye maw daw mi hta me, gye hkyung ze hpe htaw mu, Muse mai gyaw law ai ma, KIA gye hpung hpe hui lum mu, bik lum law ai hkyaw, waw se yu ra. Bik lum ai ma, laknak maw hpe e, lawm bik hui ai yan mai, Myen Gye Gumshan dap hkyam shut, shi hui ai byu baw ai hkyaw e, maw daw sum cham le hten byu ai ngut le. Lai law hpe May ya 12 ni ma le, Hunawng wa ahtaw ma, Kutkai hkyam mai daw law ai, Myen Gye Gumshan dap gye hpung hpe, KIA gye hpung hpe, wum kap bik lum lai law hpe ngut le. Myen Gye Gumshan dap hkyam mai, gye saw saw wun ni zaw ngut ai yan mai, mung myit sin ni, KIA masat 4 dap maw, masat 6 dap zung e, masat 10 dap maw hpe ma, shi garaw majan dut ni zaw ngut ai hkyaw, waw se yu ra. Danai wa maw ma ni e, KIA myit byu wi le, madung wu ni e, htu bang hpung hpe mai, KIA myit byu wi matu, jahtung mau mi gam byi ai hkyaw, waw se yu ra. KIA myit byu wi ge, yum sing yum shut law mu, mu law zwi sai le, agye htaw a gaw, htu bang hpung bang mai le, htu bang ai hkyaw yawm law mu, KIA myit byu wi, yum sing yum shut, awaw byam law ai hkun, wam maw mu zaw, byam maw zwi sai zaw ra matu, myit myaw byu le, gam byi ai hkyaw, Sara Joseph Nhpang Naw Tawng tai ra. Ning re yak hkak wa ai ten hta e, karum n tum ni mung anhte hpang de gaw nau n du wa re majaw, anhte aten galu hta hpyen yen ni lusha manghkang hpe lu sharan na matu, yaw shada nna, ndai hkau nna, galaw lu galaw sha na lamu ga hpe anhte galaw lajang ya ai lam sha re law. Shi gye yen wi sai zaw ra mau mi le, lai law hpe 2020 zan ma, asuya shut tung taw ai mau mi ngut mu, hku zan 2022 zan ma, asuya mai, mau mi eka 400 le, gam byi hpe ngut le. RCM gye yen dabang hpe le, mau mi eka 200, KBC gye yen dabang hpe le, mau mi eka 200 gam byi mu, yum lum ra lum ma, eka 2 lum chyan, gam byi hpe hkyaw, waw se yu ra. Gye yen myit byu wi matu, mau mi eka 500 dung ai ma, eka 400 za waw ai yan mai, ahkui u RCM gye yen dabang yum lum 80, KBC gye yen dabang yum lum 80 za waw shi ai hkyaw, waw se yu ra. Sinpraw Majoi htunghking gaw jawng zaw hpe le, May ya 18 ni, Ginjaw htunghking e laili laika mu zaw wap, Ushu mai, mi yu mi byi zang waw hang ai hkyaw le, hkyi zaw law shit maw byi ai ngut le. Ahkui lai su maw byi ai hkyaw ge, Wunpawng ramma hpe htunghking hkyaw ase gai myaw ai ngut mu, yum sing htunghking e amyu je shaw gye byu law ai yan mai, htunghking zang waw hkyaw le, ragaw waw se yu ra matu, myit myaw byu le, maw byi ai hkyaw, Ginjaw htunghking e laili laika mu zaw wap, Ushu Zau Maw Chana Zau Awn tai ra. Ya, anhte a nungbawn numla lam, htunghking laida ndai gaw, majun ngu ai, mabyin byin hpang wa ai ningpawt majun hta mahta nna lang ai htunghking ni rai nga. Dai majaw, dai ni gaw anhte ningpawt majun byin hpang ai ningpawt majun hpe lachyum hte majun rau ep rai jang she, anhte htunghking gaw grau manu dan ai, dan leng ai, lachyum rawng ai htunghking ni dai. Majun hte lachyum hte kaga ga rai jang, anhte htunghking ni gaw manu ndan wa chye ai, manu ndan jang, anhte kabai kau na, ndai gaw manu ndan ai rai re, jan shajan re ngu jang, myit rawng jang kabai kau, kabai jang, anhte htunghking n lu na, htunghking n lu jang, htunghking mat mat wa na. Dai hku na htunghking ngai hpe ngai ye, ye, ye rai mat wa jang, hpa anhte htunghking n lu ai amyu tai jang, htunghking mat jang, amyu mat na nga. Dai majaw, dai ni gaw, dai htunghking hpe ngang grin lu na matu, nungbawn numla ai lam a majun ningpawt hpe, madung gaw majun hpe madung mahta yaw shada nna, dai ni sharin achyin ai lam, htawn ginlen ai lam, galaw ai lam re. Sinpraw Majoi htunghking gaw jawng zaw hpe le, maw byi ai ma, Laiza Wa Maw Ramma Komiti dawng shwi kut ai, Mister and Miss 2022 zan, Laiza Ramma 18 yu chyan lang, le je bawang lawm ai hkyaw, waw se yu ra. Chyit dap ai Wunpawng Amyu Zawi e, Laiza TV mai Zaiwa dang ai ludang bale, bat htaw 3 nye bat htaw 6 nyi myin, Jinghpaw dang ai ludang ban shit kyaw htang, shit kyaw byin nyi za ngut le. Laiza TV le, wu nmaw byin ye, chyit dap ai Wunpawng Amyu Zawi banshaw bang, ngwi ngawn wang zan ni gaw shang ga aw.